Сергей Меняйло архайдта хъазахъхъы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы президенты цур советы ӕмбырды. Боны фӕткы ӕфсӕддон операцийы уӕрӕсейаг хъазахъхъӕгты архайдимӕ баст фарстатӕ. Ӕмбырды размӕ уал йӕ архайджытӕ ӕрхъуыды кодтой, чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты, дины кусджыты ӕмӕ бархионты ном. Сӕ цард радтой нӕ бӕстӕйы фидӕны сӕраппонд. Президенты ӕххуысгӕнӕг Дмитрий Миронов фӕнысан кодта, хъазахъхъӕгтӕ абон сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хъӕбатырӕй кӕй тох кӕнынц, ӕххуыс кӕнынц цӕрджытӕн дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уӕлдай цӕстдард хъӕуы, чи фӕмард, уыцы хъазахъхъӕгты бинонтӕн сӕрмагонд социалон ӕххуысмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Донбассы цӕрджыты бахъахъхъӕныны тыххӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операци куы расидт, уӕд фыццӕгты хсӕн йӕ цуры ӕрбалӕууыдысты Терчы хъазахъхъ дӕр. Акци «Кавказ за наших»-ы фӕлгӕты ӕвӕстиатӕй бакуыстой гуманитарон ӕххуыс ӕмбырд кӕнын ӕмӕ ласыны куыстыл. Ацы аз мартъийӕ дӕс гуманитарон конвойӕ фылдӕр арвыстой Луганск, Донецк, Запорожье ӕмӕ Мариупольмӕ. Ӕдӕппӕтӕй 530 тоннӕйы хойрӕгты, медикаменттӕ, ӕнӕмӕнгхъӕугӕ дзауматӕ. Июлы Казаны Сыгъдӕг Мадымайрӕмы дзуары бон батальон кадджын уавӕры радтой хӕстон тырыса. Августӕй нырмӕ ис ӕфсӕдты къорд «Восток-имӕ». Абон батальоны хыгъды ис 200 адӕймагӕй фылдӕр. Тагъд ма сыл хъуамӕ бафта 200 хъазахъхъаджы. Ныртӕккӕ цӕуынц цӕттӕкӕнынады Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады сӕрмагонд полигонты. Ӕфсӕддон операцийы ӕмткӕй райсгӕйӕ хайад райстой Терчы хъазахъхъы ӕфсады 1000 хъазахъхъагӕй фылдӕр. Абон дӕр дзы архайынц 600-ӕй бӕрц бархион хъазахъхъаджы.